Wel, bore da, siwmai, a chroeso enfawr i chi i'r wers fyw yma ar gyfer ein thema wythnos yma, sef Pontio. I ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar groesawu pobl newydd i'n hysgol ni heddi. Fi'n siŵr i chi gyd felly meddwl am y cam nesaf sy'n dod ar ôl gwyliau'r haf. Felly ni'n mynd i gael dwy weithgaredd hwylus gan ddefnyddio Adobe Express ar y thema yna heddi. Rowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddiw. Athrawon, rowch eich sylwadau na llai yn y chat ar YouTube, neu ar y ddolen StreamYard, neu allwch chi wastod ymateb i'r e-bost nes i ddanfon atoch chi gyda'r dolenni bore yma, a fe welai rheina a llai rhoi nhw lan ar y sgrin hefyd. Nawr dyma, angen y dudalen weithgareddau arnoch chi, a mae hwnna'n sgrolio ar waelod y sgrin reit nawr, adobe.com/pontio 25. A dewch i ni gael edrych yn sydyn, os nag chi wedi bod gyda ni o'r blaen ar un o'r gwersi byw yma, dewch i ni edrych yn sydyn iawn ar ein rheolau. Rheol rhif un, oedwch os oes angen, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi wasgu pause i oedi'r fideo a chario ymlaen pan mae'n siwto chi. Yn dweud hynny, dwi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, felly, chi'n bod, bydd ychydig o amser ychwanegol gyda chi tra bod fi yn ail wneud rhywbeth, yn ail adrodd y sgiliau ar yr iPad ar ôl dangos nhw ar y porwr. Yn ail, fydd na e-bost yn eich cyrraedd chi tua 4 o'r gloch prynhawn yma, athrawon sydd wedi cyfrestru, gewch chi e-bost gyda thystysgrif i bawb sydd wedi cymryd rhan. Os ych chi wedi ymuno gyda'r wers fyw a chi heb gyfrestru, yn athrawon, newch hynny nawr gan fynd i gwers adobe.com/live lessons, a yna gewch chi'r e-bost yna wedyn tua 4 o'r gloch prynhawn yma. Ac yn olaf, rheswm arall i gyfrestru yw bod yna wybodaeth ar yr e-bost na ynglyn â'r her ysgol Express, le allwch chi ennill gwobrau a hefyd parti pizza i'ch ysgol chi. A yn yr haf, mae da ni wobr ychwanegol hefyd, allwch chi bendant ennill gwobrau eich hunain, pensiliau, setiau pensiliau lliw, llyfrau nodiadau, math yna o beth, i gyd yn cael danfon am ddim i chi i'r ysgol. Allwch chi hefyd ennill parti pizza, a mae pawb yn gallu ennill parti pizza, dyw hwnna ddim yn rhyw fath o raffl, mae pawb gallwch chi yn bendant gael parti pizza wrth gwblhau her ysgol Express 2 gwaith. Ond hefyd, i ni yn cael rhyw fath o raffl fawr yn yr haf, ble bydd un ysgol yng Nghymru yn ennill ymweliad gan fan hufen ia, a'r hufen ia am ddim, wrth gwrs. Felly, os hoffech chi i wneud hynny, dyna gyd sydd eisiau chi wneud yw ennill parti pizza. Mae pob ysgol sy'n ennill parti pizza yn automatig yn cael ei hychwanegu i'r raffl i ennill ymweliad gan fan hufen ia. Felly chi'n cael pizza, a falle gewch chi hufen ia hefyd. Reit, os licech chi fwy wybodaeth ar hwnna athrawon, bydd ar e-bost sy'n dod prynhawn yma. Mae hefyd ar waelod y dudalen weithgareddau, sef adobe.com/pontio 25. Reit beth ni'n neud heddi de? Dewch ni gael mynd draw a edrych ar dudalen weithgareddau. Felly mi eisiau fi gael yn sgrin i fyny. Dyna ni, dyma'r sgrin. Dwi wedi mewn gyfnodi i hwb a dwi wedi agor Adobe Express. A chi mo beth, tra bod ni ma, mae eisiau ni newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Felly fel i ni wneud hynny, wel, dwi'n mynd i fynd draw i'r cornel top, i'r ochr dde, clicio ar yr avatar drws nesaf i'r gloch. A wedyn lawr fan hyn, fe welwch chi cogen fan hyn sy'n dweud settings, clicio ar hwnna, a nawr allai newid iaith Express o English draw i'r Gymraeg. Dyna ni. A na gys eisiau newid yw cau'r ffenest fach yma i lawr. Bydd y dudalen yna i lwytho, a dyna ni, dwi nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Reit, dewch i ni gael edrych ar y dudalen weithgareddau, a mae hwnna dy fi ar y tab yma fan hyn. Na gyd nes i oedd agor tab newydd i fyny, a teipio mewn na adobe.com/Pontio 25. Pwyso enter, a wedyn mae hwnna wedi agor y dudalen yma fyny ni. Os ych chi ar iPad, allwch chi sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin reit nawr. Neu hyd yn oed ar iPad allwch chi wrth gwrs agor Safari neu beth bynnag chi'n defnyddio fy'n ar y we ar iPad a teipio mewn adobe.com/Pontio 25. Right, felly,
tra bod chi'n neud hwnna, dewch i ni gael edrych ar beth i ni'n mynd i fod yn neud gyntaf te. Wel, ein gweithgaredd gyntaf heddi yw taflen croeso i'r ysgol. A ni'n mynd i gweithio gyda thempled. Nawr, mae hwn yn rhywbeth i ni ddim yn neud llawer ohono fe. Felly mae yna dempled gyda fi i chi, a ni'n mynd i fod yn gweithio gyda hwnna. Chi'n gweld fan hyn, agorwch y templed a llenwch bob adran o'r daflen mwyn rhannu gwybodaeth bwysig ar plant newydd sy'n dechrau yn yr ysgol. Reit, wel fel i ni yn mynd i agor y templed yma i fyny, cliciwch yn gyntaf ar y botwm glas sy'n dweud cliciwch fan hyn i agor y templed. Na ni. A bydd e'n agor y templed ar tab arall. A mae'r broses yma'r un peth ar yr iPad hefyd. Yr unig beth ar yr iPad, newch yn siŵr bod chi wedi agor app Adobe Express a wedi mewn gofnodi gyda'ch cyfrif hwb. Iawn? Right, felly dyna ni, mae'r templed o fi fan hyn, a chi'n gweld fan hyn nawr, botwm glas sy'n dweud ail-gymysgu lan o'r top. Ail-gymysgu. Clic i hwnna, a dyma ni, mae'n mynd i agor hwnna nawr, a fi'n gweithio ar y templed yma mewn yn Adobe Express. Right te. Dewch i ni gael neidio draw i'r iPad i gael gweld y broses yna. Unwaith eto mwyn agor y templed o'r dudalen weithgareddau. Fi wedi colli'r llygodau nawr, cynni, cofio fan hyn. Right. Draw fi i'r iPad. Iawn. Felly dyma fi ar yr iPad, dwi wedi agor y dudalen weithgareddau. Dwi eisoes wedi agor, os yna chi'n gweld fi hefyd wedi agor app Adobe Express. Hwna wedi wneud. Os ych chi ddim yn siŵr fel i newid iaith Express ar yr iPad, achos mae'n chydig o wahanol, chi'n gorfod wneud hwnna yn y settings o dan General, fe welwch chi Language and Region, a chi'n rhoi Cymraeg mewn yna lan i'r top. Iawn? Right, felly agor yr templed ar yr iPad. Wel, dwi'n sgrolio lawr, dyma'r weithgaredd gyntaf. Dod yn ôl. Dyma'r botwm, dwi eisiau clicio arni, cliciwch fan hyn i agor y templed, clic. Right, a mae hwnna, dyma ni, mynd i agor y templed i fyny mewn tab arall. Chi'n chi gweld y tabiau lan ar y top fyna ar y sgrin. A dyma ni, mae'n mynd i lwytho yn ar y deg. Dyna fe. A i fi ymwyn, tro ma'r iPad, chi sylwi, mae'r botwm i ail-gymysgu lawr ar y gweilod, ail-gymysgu'r dyluniad hwn. Tap ar hwnna, dyna ni, a i ni mewn yn Express, a mae'r templed ar agor. Gwych. Right, nôl â fi i'r porwr, i ni gael symud ymlaen i'r cam cyntaf de. Wel, yn gyntaf, i ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr rhan gyntaf, yr daflen. Nawr, mae'r daflen yma ni'n sy'n gallwch chi argraffu hwn. Mae dwy ochr iddi. A thrawon, allwch chi argraffu rhaid cefn wrth gefn mwyn creu pamffled sy'n plygu tair ffordd. Iawn? Felly, os fyddech chi yn plygu hwn tair ffordd i fod yn pamffled, hwn yw'r dudalen gyntaf, ynddo fe? Iawn? Yr dudalen, yr ochr panel melyn golau yma, dyma'r dudalen flaen os i chi'n argraffu hwn fel pamffled sy'n plygu dair ffordd. Felly, dewch i ni gael dechrau fyna. Croeso i'r ysgol. Wel, fan hyn mae eisiau rhoi eich enw, dosbarth, a wedyn enw'ch athron eich athrawes. Iawn? Felly, dwi'n mynd i fynd draw i'r chwith, ble mae'n dweud testyn. A lan ar y top, dwi'n mynd i wasgu ar y botwm glas sy'n gweud ychwanegwch eich testyn. A dyma fy mlwch testyn i fan hyn. Felly, fe enw i sy'n mynd gyntaf. Dewch i fi gael wneud hwnna. Dyna ni, hyfryd. A dyna fe mewn yna. Hwna ffitio yn eitha taclus mewn yna yn y maint yna. Os mae'n rhy fawr neu rhy fach, allwch chi newid maint eich testyn chi gan gydio yn y smotyn yn y cornel fan hyn. Neu wrth gwrs, allwch chi ddefnyddio maint y ffont draw ar y chwith fan hyn hefyd. Y plus a'r minus yn mynd i newid maint y ffont i chi. Dwi ddim yn rhy hoff o'r ffont na i hun, felly beth am fynd i'r ffontiau gymhellur fan hyn, gweld y cyfan, a dews na rhywbeth fan hyn sy'n tynnu fy sylwi. Lycyn ni gael rhywbeth sy'n edrych chydig fwy personol, rhywbeth cool, lycyn rhain, ffontiau dan sylw. Rai bach diddorol mewn fan hyn. Fi yn lycio'r un top na fe, ai am hwnna fi'n meddwl, na fe.
A wedyn, beth i fi'n ei wneud yw dyblygu hwnna ar gyfer y dosbarth a'r athro neu athrawes. Felly, dewis y blwch testyn cyntaf yna, 3 dot, dyblygu. Lawr o fe i'r dosbarth, a wedyn 3 dot, dyblygu, a lawr o fe to. Dyna ni. A, nawr te, dosbarth, wel, dosbarth, falle bod fi ym mlwyddyn 6, neu falle bod enw'r dosbarth chi. A wedyn, athro Mr H. Iorwerth. Na ni, y hoff athro i pan o'n i'n ysgol oedd Mr Iorwerth. Na fe? Felly, i fi wedi roi'r enw i, enw fy nosbarth i, a enw fy athro fyna. A nawr allai i newid fan hyn, hwn i just dweud athro yn hytrach na athro / athrawes. Neu chwch chi adle fel mae ond na ni. A dyna'r dudalen gynta o'r ffurflen, o daflen, wedi wneud. Right, dych chi'n gael yn draw i'r iPad, na'r te'n wneud yna to. Felly cymrwch chi'ch amser, fi'n siŵr bod chi'n brysur yn sorto mas eich ffont a maint y testyn ac yn y blaen. Peidiwch chi arithro, fi'n mynd i wneud yr un peth to ar yr iPad. Felly dyma fe fan hyn, wel draw ar y chwith, i fi'n mynd i wasgu ar y am testyn. A nawr i fi yn mynd i ychwanegu testyn gyda'r bottom glas ar y top. Right, a nesaf te, i fi'n mynd i deipio fe enw i. Dyna ni. A to, i fi'n mynd i just symud yn y draw, fel yna. Dyna fe. A to, falle bod fi moyn y ffont i fod ychydig yn llai. A dewch i fi, ai, sgrolio am ffont tro ma'n, hytrach na, na defnyddio rai argymhellyr. Dyma ni. O, beth sy'n mynd yn y llaw ysgrifen? Beth am llaw ysgrifen Frank? Lico hwnna. Ie, gred. A nawr bod fi wedi gwneud na, fi credu gallu maint y ffont o'r lan ychydig hefyd. Gred. Dyna'r un cyntaf wedi wneud, felly fi nawr yn mynd i ddyblygu hwnna, gan glicio ar y 3 dot, dyblygu, a symud e lawr. Rhywun beth to, 3 dot, dyblygu, symud e lawr. Iawn de. Dosbarth blwyddyn 6, felly tap arno fe, tap to. Nawr, allai ddewis y cyfan wrth dapio'n gyflym tair gwaith unrhyw le ar y testyn. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Na ni. Blwyddyn 6. Gred. A wedyn, yr un nesa. Tap arno fe. A wedyn, chi'n cofio, tapio dair gwaith yn gyflym. Tap, tap, tap. Na ni. Mr H. Iorwerth. A dyna ni wedi dal y lan ar yr iPad. Right de. Nôl y fi i'r porwr te i gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Chwn i gael tynnu'r iPad i ffwrdd a chwanegu yr porwr yn ôl. Right, wel, dwi'n mynd i fynd nôl na te i ochr chwith y daflen le mae'n gweud gwersi. Nawr, mae eisiau ni newid bach o'r testyn fan hyn, yn se. Iawn. Mae'n gweud gwersi. A nawr, beth sy'n eisiau chi wneud fan hyn? Mae'n gweud my favourite subject. Mae eisiau chi newid hwnna i ddweud beth yw'ch hoff wersi chi neu hoff bwnc chi yn yr ysgol. Felly, fy hoff bwnc yw cerddoriaeth. Oedd fe i ni? Iawn. Fy hoff bwnc yw cerddoriaeth. Felly, gwedwch chi beth yw'ch hoff wers chi. Lle chi wedi fy hoff wers, hoff destyn. Fy hoff bwnc yw cerddoriaeth. A wedyn, ni hefyd yn hoff iawn o hanes. Felly, dwi'n mynd i sgwennu, dwi hefyd yn hoffi hanes. Na ni. Gret. A dwi'n defnyddio'r ddolen hir yma ar yr ochr. Chi gweld, dwi ddim eisiau bod y gair hanes yn dod draw i'r ochr wen y daflen. Felly, llai wthio hwn yn ôl, a mae'n gwthio fe i'r linell nesaf. A hytrach na jyst cael y gair hanes y ben i hunan fyna, felly bod fi'n
falle bod fi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn well. Chymod, bod yn hoffi hanes gyda'i gilydd yn edrych just y gair hanes ar ben ei hun. Right, wel, beth allai wneud nawr te? Wel, licen ni nawr i lenwi'r blychau yma gyda lluniau addas. Iawn, felly, fy hoff bwnc yw... Yw cerddoriaeth. Wel, a si gwely gynnar yn thwrfyd. Fy hoff bwnc yw cerddoriaeth. Felly, beth licen ni gael fan hyn? Wel, lluniau falle o gerddoriaeth, allan ni gael nodau cerddorol, allan ni gael cerddorfa, neu yr offeryn i fi'n hoffi chwarae fwyaf, felly dwi'n mynd o draw i'r chwith i le mae'n gweud cyfryngau, a wedyn i fi'n mynd i chwilio yn y lluniau lan fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am, wel, chwilio am y drymiau, dyna beth i fi'n hoffi chwarae, felly drum kit. A dyma ni. Mae yna luniau cwl fan hyn. Llwyth o luniau i ddewis. Felly dwi'n mynd i ddewis un ohonyn nhw. Rhywbeth fi'n meddwl sy'n mynd i ffitio yn yr blwch na. Felly hwn, na ni. Right. Felly, dyna'r llun, ond mae hwnna'n enfawr ar y foment, yn dweud. Felly mae eisiau i fi i leihau maint hwn nawr, a dwi'n moyn iddo fe ffitio yn yr ffenest fach yma. Felly, dewch i fi gael just. Nawr, chi'n gweld, mae'r ffenest yn fwy sgwar na'r llun. Felly, beth chi'n neud yw just llenwi fe, fel yna, a wedyn defnyddio'r ddolen hir yma i docio hwnna nôl fel hyn. Nawr, i beth dwi ddim yn hoff o yw bod cornel sgwar gyda'r llun a bod yr cornel y bocs yn grwn neis. Felly allwn ni i roi cornel crwn i'r llun hefyd. Allwn ni wneud yna'n hawdd iawn gan glicio ar y llun ac yna ar y chwith fan hyn le mae'n dweud corneli. Lla ddod lan a crynder y corneli. Dyna ni, mae hwnna nawr yn gweddi gyda y bocs. Cool, hoff iawn o hwnna. Right, wel, dechrau fi gael neud hwnna to de. Hanes, wel, hoff hanes i oedd hanes y Rufeiniaid. Gan bod nhw wedi gadael i marc fan hyn yng Nghaerfyrddin, wastod diddordeb dy fi yn y Rufeiniaid. A'r ffaith bod nhw wedi dod yr holl ffordd o'r Eidal i Gymru fan hyn, adeiladu pethau diddorol iawn, a wedyn mynd, diflannu fel fflach. Beth newn ni? Wel, o'n nhw wedi gadael amphitheatr yng Nghaerfyrddin, ddim un cweit mor posh ar un ma. Falle oedd e ar y pryd, cofiwch. O'n nhw yn dweud, o'n nhw'n meddwl bod e'n dal 20,000 o bobl yr amphitheatr yng Nghaerfyrddin. Wyddoch chi. A dim ond un o 2 amphitheatr yng Nghymru i gyd. Yw'r un sydd â ni fan hyn yn rhef Caerfyrddin. Right, dyna fi wedi ailfeintio hwnna. Nawr te, eto mae eisiau fi docio, ond oes e? Eisiau tocio mewn, a dwi'n mynd i ychwanegu crynder i'r cornelis. Dim eisiau lot o hwnna, oes e? Os ych chi'n gweld, jyst ddim eisiau hwnna. Just touch bach ohono fe. Just yn ceisio matcho crynder yr bocs. Right, gwych. Nawr te. Beth eisiau fi wneud nawr yw yr llun bach yn fan hyn o'r pensil. Ni'n i ddileu hwnna, bant a ti. Ar un peth gyda'r llyfrau yma fan hyn, ni'n ddileu hwnna fyd, bant a ti. A beth am ddod mewn â lluniau mwy addas i yn hoff bynciau i. Felly, lle wneud hynny wrth fynd i'r asedau dylunio. Felly, os ewch i elfennau ar y chwith, a lan ar y top, i'r asedau dylunio. A lle chwilio mewn fan hyn nawr am music. O, mae hwnna'n wych. Hwnna'n mynd i weithio'n gret. Felly, gallwn hwnna fynd fyna. A wedyn os yna chwilio am rhywbeth fel history neu Roman history falle. Felly nôl i'r elfennau, asedau dylunio. A yna chwilio am history. Whoops. Ie, felly bod eisiau fi gael Roman mewn. History. Dyma ni. Dyma ni. Pot. Y Rufeinig. Gwych. Right. Wel, fi bron o ben gyda
yr dudalen gyntaf, mae jyst rhaid fi wneud y panel canol, fy hoff lefydd i yn yr ysgol. Felly, beth yw'ch hoff le chi yn yr ysgol? Felly tawr, cae yw e. Felly mas ar y cae, neu ar yr iard chwarae, neu ifer neuadd ginio yw e, neu'r llyfrgell felly. Felly, dewch ni gael gwe, teipio fan hyn, fy hoff le yn yr ysgol yw y cae chwarae. Cae chwarae. Dyna ni. Os ys da chi gae chwarae, chi'n ffodus iawn. Mae lot fawr o ysgolion yn y Deyrnas Unedig, dim cae chwarae gyda nhw. Felly os ys da chi ardal y llanol werdd yna, i chi'n ffodus iawn. Fy hoff le yn yr ysgol yw y cae chwarae, a wedyn dwi hefyd yn hoffi y llyfrgell. Ni? A to i chi weld fi'n defnyddio'r ddolen hir, mae wthio'r arno i ddwy linell fel na. O diar, fi'n zoomo mewn am as ma. Fi wedi, reit, colli trac ar beth i fi'n zoomo. Reit, dyma ni. A mae eisiau fi gael delweddau fan hyn nawr. A fi'n mynd i wneud hwn i gyd to nawr draw'r yr iPad, felly peidwch chi ffoi cymrwch chi'ch amser. Iawn? Cymrwch chi'ch amser. Reit, cae chwarae. Wel, reit, dewch ni gael mynd nôl i'r cyfryngau tro hyn te. I'r lluniau, a dwi eisiau cael cae rygbi, felly na i chwilio am rygbi. Ys llaw fi'n Saesneg. Os yna gae rygbi fan hyn. Mae hwnna'n gae eitha da. Siwr bod fi wedi gweld un o'r blaen. O, cool. Mae hwnna'n un gret. Mewn o fe. Right. Gyda pwll o ddŵr fyna. Yeah, realistig iawn. Right. A nawr i fi mynd i wneud rhywun beth o, nawr i fi mynd i ailfeintio hwn. Nawr, tro ma fi'n mynd i orfod tocio top y pist y gosat yn i ffwrdd. Mae hwnna'n iawn, achos dwi'n gweld y pist yn y cefndir. Mae'n iawn. Gret. Dyna ni. A eto, dwi'n mynd i fynd i'r corneli, ychwanegu ychydig o grynder. Gret. Mae hwnna'n edrych yn hyfryd na, ynddo e. A wedyn dwi hefyd yn hoffi y llyfrgell, felly dewch ni gael chwilio am library. O, nawr de. Hwna'n edrych yn lyfrgell diddorol iawn. Cyn ni fynd i bori trwy'r silffoedd na. A to, fynd i feintio hwnna mewn i'r bocs a just tocio'r ochr fel bod e'n ffitio, a wedyn just mynd a chwanegu crynder i'r corneli, a dyna fe wedi wneud. Right, draw i'r iPad te i wneud y dudalen gyntaf yma. Iawn, felly mae digon amser ydych chi, dim hast o gwbl. Right, dyma ni, dyma leifi ar yr iPad. Right, wel, fy hoff bwnc, wel, dych chi'n ei gael dewis rhywbeth gwahanol, Tryn. Felly, fy hoff bwnc yw, a na i ddweud ymarfer corff. Talnod llawn. Cai hwnna lawr, a na eto fi'n defnyddio'r ddolen ochr na i wasgu'r bocs na mewn. A wedyn dwi hefyd, tap, na i, dwi hefyd yn mwynhau, be wedai, deiryddiaeth. Fi'n licio deiryddiaeth. Dysgu am wahanol wledydd, a dysgu am y gwlad ni'n hynna'n. Wps. Right. Dyna ni. Okidoki. Right. Wedyn, mae eisiau ni gael y lluniau yma mewn. Felly, ymarfer corff, deiryddiaeth. Felly, i fi fynd i'r cyfryngau. A wedyn, lluniau. A dwi'n chwilio. A dwi'n chwilio am ymarfer corff fan hyn. Felly, beth os na i i roi athletics mewn.
Chwilio am athletics. Ie, dyna ni. Oedd ddim trac redeg fel nad ni, ond chi'n bod. Mae'n dangos yr... mae lot o wahanol ddewisiadau fan hyn, does e? Lot o rai posib. Gyda'r tîm yma. Gyda'r llun yma'r tîm. Mae hwnna'n cool. Right. Felly, dyna'r un cynta. A to, dwi just yn ffitio fe yn y bocs. Gorau gallai. Tocio fe wedyn fel bod e'n ffitio. A wedyn chydig o grynder i'r corneli. A mae hwnna wedi wneud. Deiryddiaeth nesaf, wel, na i chwilio fan hyn am, wel, allan ni roi geography, neu allan ni just roi maps mewn. Ie, dyna ni. Maps. Neu globe, fydde globe yn gret, fydde fe. Beth ai am te, beth ai am te, nawr te. Ai am hwn, go na. Gret. A to, i jyst yn mynd i roi fel awr fan hyn. Nawr, tro hyn, falle bydd na yw tocio'r ddwy ochr, achos bydd fwy o balans gyda hwn, os i fi'n tocio y ddwy ochr yn ytrach na un. Felly, na i docio'r ochr hyn, a wedyn na i docio'r ochr hyn. Dyna ni, fel la. Crynder i'r corneli, a mae hwnna wedi wneud. Gwych. Right, wedyn fy hoff le. Tap, tap, tap. Fy hoff le yw'r iard. Iawn. A wedyn lle wedi, dwi hefyd yn hoffi'r neuadd ginio. Y ffreitir. Chi'n defnyddio'r gair ffreitir neu neuadd ginio? Cofio clywed y gair ffreitir am y tro cyntaf, meddwl beth arwyneb y ddeiar yw ffreitir. Dwi hefyd yn hoffi'r ffreitir. Dyna ni. Gan bod fi wedi gweud oedd rhaid fi deipo fe. Na i, rhoi hwnna ni le. Gret. Nawr te, lluniau gyfer rheina. Felly fi'n mynd i'r cyfryngau a fi'n i chwilio am lun o'r iard. Felly beth am rhywbeth fel playground? Playground. Ie, nawr, oedd ddim byd fel un dy fi yn yr ysgol pan o'n i yn yr ysgol. Ond fi yn gweld mwy a mwy o ysgolion gyda rhyw fath o barc chwarae. Mae hwn yn fwy tebyg. Oedd dan ni hopscotch, oedd ddim mor lliwgar yr un ma, ond oedd rhywbeth fel un wedi peintio ar y iard yn ni. Na ni. Nawr te, fi'n mynd i docio'r gwaelod ar top. Tocio'r gwaelod, a wedyn tocio'r top. Na ni. Chydig o grynder. Gwych. A y ffreitir nesaf te, cyfryngau, lluniau, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel school canteen. Na ni. Mae rhaid yn edrych bod nhw'n cael bwyd iachus fan hyn yn y gegin. A dy bach o basta heb saws, di ar annwyl. Dewch mlaen. Mae rhaid i gael bach o saws gyda pasta, nag oes e? A chydig bach o grynder i'r corneli. A dyna ni. Right, wel, mae tudalen gyntaf mae bron y ben ar yr iPad hefyd. Yr unig beth sy'n ar ôl dy fi wneud yw i gael gwared ar yr pensil, cael gwared ar y stac llyfrau, a dewch i ni gael mynd i'r elfennau, i'r asedau dylunio, a chwilio am rhywbeth fan hyn. Felly na i chwilio am, yn gyntaf, beth am chwilio am glob. Dyna ni. Perffaith. Sy'n mwy lliwgar i gael yma? Dyma ni. Gwych. Hwna'n gweithio'n hyfryd fyna. A wedyn, marfer corff oedd yn arall, felly nôl i'r erfennau, sed a dylunio, a wedyn, falle na i ddewis ymarfer, un math o chwaraeon, falle, sef rygbi, sy'n cael fe'n Saesneg. De. Fe ni'n gweud mai pêl-droed Americanaidd yw'r ein, nid pêl i rygbi.
wedyn ni. Mae'n un wenna yn agosat o fe. Go on te. Bydd ni hwnna mewn. Ie, pel rygbi o hwnna. Na fe, a mae'r dudalen gyntaf wedi gorffen ar yr iPad hefyd. Iawn, wel, dewch ni gael symud mlaen te i'r ail dudalen. Felly dwi'n mynd i fynd nôl nawr i'r porwr, dyma ni. A beth chi'n ei wneud fan hyn yw just sgrolio lawr, a dyma ni, dyma'r ail dudalen. Roed, gyntaf dyma dyn ni'r amserlen. Mae'r ysgol yn dechrau am ac yn cael am. Nawr te, beth y gloch mae'r ysgol yn dechrau ydych chi? Mae'r ysgol yn dechrau am 9. Y bore, y by. Ac yn cael am hanner oed i 3. Felly, fi'n siŵr bod chi'n gwybod beth y gloch mae'ch ysgol chi yn agor ac yn dechrau ac yn cael. Yn cael am 3:30 yr hwyr. Neu weithiau chi'n gweld y prynhawn, ond mae hy yn saffach. Felly y by a hy. Right, nawr te, fi'n ni wthio hwn ôl. Nawr, fi'n credu bod eisiau i fi i gael yr ac yma lan ar dudalen arall, ar yr linell ar. Na ni, fel na. Mae hwnna'n ffitio nawr, ynddo e? Rhaid coma bach ar ôl yr... Ydy, mae hwnna'n helpu ni ddeall yn well. Talnod llawn ar y diwedd. Na fe, mae'r ysgol yn dechrau am 9 y bore ac yn cael am hanner i 3 yr hwyr. Right. Lawr o'n i de, mae amser cynio am, beth y glwch mae amser cynio, am hanner i 12 oedd e yn yr ysgol ni. Hanner i 12, nawr hanner i 12 y hwyr. Neu hwnna. Neu byddai'n ganol nos, os bydde fe'n hanner i 12 y bore. Right, felly dyna'r testyn wedi wneud. A fi trwyddo fe, felly newn ni'r testyn i gyd gynta. Iawn, newn ni'r testyn i gyd gynta. Fy athro neu athrawes. Wel, fan hyn nawr, llwch chi jyst newid hwnna i ddweud Mr. Enwch athro neu athrawes chi. Hynny. A wedyn, dwi'n hoffi... Nawr, fan hyn, beth ych chi'n hoffi wneud yn eich dosbarth chi? Iawn? Felly, dwi'n hoffi cyfnod darllen, felly. Lle bod chi'n cael. Ydych chi'n cael cwarter awr fach dawel ar ddechrau bob dydd? Dwi'n hoffi cyfnod darllen. Neu felly bod chi'n hoffi gwneud rhywbeth penodol. Felly mae chi'n hoffi wneud y cofrestr. Ydych chi'n cymryd tro i gael tro i wneud y cofrestr? Neu, neu nod... roi'r ffrwyth. Dod mas ar ffrwyth. Math na bethau. Pwy fath o jobses bach chi'n hoffi wneud yn yr ysgol? Wedyn clybiau neu gweithgareddau felly yn well yn y clybiau. Fy hoff weithgaredd yw... fy hoff glwb yw, os ydym eisiau clwb yna i fan hyn, a gweud y gwir. Fy hoff weithgaredd yw, wel, eisteddfod yr urdd i fi. Yr urdd. Bendant. A os ych chi yn eisteddfod yr urdd, mae byddefnos, ych chi'n gweld fi ar un y lle, fyddai'n nad i chi'n dim wrth ad, mercher, arddiau. Yn yr wch floedd, gwyrwch helo, dyn ni'n dwlu gweld chi a gwybod bod chi yn cymryd rhan y gwersi byw. Fy hoff weithgaredd yw Steddfod yr Urdd, a wedyn beth arall, dwi hefyd yn mwynhau, gallwn ni ddweud fan hyn, o bod chi glwb Lego, clwb codio felly. Dwi hefyd yn mwynhau'r clwb digidol, felly bod chi arweinwyr digidol, felly bod chi ar y cyngor ysgol neu'r cyngor eco, llusgen hadon efydd yn rhywbeth hefyd yn dweud. Felly, rhyw glybiau neu rhyw gyfrifoldeb sydd gyda chi fyna. Right, felly fi wedi gwneud y testyn i gyd nawr, felly dyna gyd sy'n angen fi wneud nawr yw ychwanegu'r lluniau. Felly, dewch chi'n ei gymaint. Mae'r ysgol yn dechrau, felly, beth yw mae'n mynd? Wel, just felly llun o blant yn yr ysgol. Felly, na i just deipio mewn chwilio am school, neu classroom, felly. Classroom.
room. Chi draw yn y cyfryngau, lluniau, classroom, a dyma ni rhywbeth fel hyn yn gret. Nawr de. Dyw byrddau sialc ddim yn gyffredin rhagor mewn ysgolion, ydyn nhw. Os yna fwrdd sialc yn eich ysgol chi, a dyn nhw ddim yn wyrdd yn drawd yn ni, chwaith fel arfer, bwrdd di oedd e'n, dyfe. Ond ydych chi'n gweld lot o fyrddau dion bellach, byrddau gwyn a fel pen sy'n awr. Right, wedi paso ar y breg hun oedd yn iawn, sa'n ma pam i fi'n cadw sgrolio, a ym hwn. Right, dyna ni, felly dyna'r llun cynta, a to i fi just angen ffitio hwn nawr mewn yn y blwch ma. A chi'n gweld fi'n dod arfer o hwn nawr. Fi'n gwybod bod angen i fi wneud hwnna a tocio yr ochr i gael ei ffitio. Mynd i'r corneli, ychwanegu chydig o grynder, a dyna fe. Amser cinio, wel eto, dewch ni gael mynd i school canteen. School canteen. Dyma ni. Sgrolio trwyddo, lluniau cwl fan hyn. Dyma ni, gret. Mae hwnna'n arte fel gaf i hwn i ffito. Wel, beth am droi around? Ie, na ddefnyddio'r y teclyn cylch droi fan hyn. Mae hwnna'n mynd i ffitio well nawr bod e ar draws yn hytrach na ar ei fyny. A na gyd sy'n rhaid fi wneud yw tocio y top i lawr. Yr ochr ychydig. A na fe, crynder i'r corneli. Mae hwnna di wneud. Right, darllen. Felly yna i chwilio fan hyn am children reading. O, perffaith. Cyfnod darllen yn y bore. Gwych. Sa'n bod pam o rhaid yn goffo siario llyfr, sa'n siŵr. Siŵr bod llyfr yr un dych chi yn yr ysgol. A wedyn dewch i ni gael dod lawr am maint hwnna, tocio'r ochr, dyna ni, a wedyn crynder y corneli, wedi wneud. Rai fy hoff weithgaredd yw steddfod yr urdd, fel fi'n mynd i ddangos hwnna, wel allan ni jyst chwilio am children choir, felly. Ie, na fe, bydde hwnna'n iawn, bydde fe. Just bod ni'n gweld pobl yn performio. Wrth gwrs, allwch chi wastod mynd ar y we, dod o hyd i luniau, copio nhw, dod nôl draw a'i glido nhw mewn hyn. Allwch chi ddod o hyd i logo'r urdd, llun o Mr Urdd, y mewn a fe. Ond mae'n fwy cyflym i weithio pan i chi'n sefyll o fewn Express yn dweud fel hyn. A wedyn, dwi hefyd yn mwynhau'r clwb digidol. Right, children laptops. Dyma ni. Mae'r lluniau yma i gyd fel sy'n dangos pobl yn rannu bethau. Mae rhaid i gyd yn rannu un gliniadur. Di ar annwyl. Dyma ni, mae rhaid na un ar un. Cynni. Right. Iawn de. Lawr a hwnna. Ffitio fe mewn. Nawr. Chi'n bod beth? Mae'r gliniadur yn bwysig, felly fi'n mynd i fod yn gas a fi'n mynd i docio y ferch na sy'n gosa bas o'r llun. Sorry. Ond mae angen i ni weld y gliniaduron. Right. A na fe. A mi eisiau rhoi crynder i'r corneli fan hyn. Na fe. Nawr, yn olaf, i fi yn mynd i ddefnyddio, achos dwi ddim yn mynd i ddod o hyd i lun o Mr Iorwerth ar y we. Nawr, beth ni'n mynd i wneud, defnyddio bach o ddeallusrwydd artificial, defnyddio AI i gynhyrchu llun o fy athro i. Felly fi'n mynd i fynd i AI cynhyrchiol, lawr fan hyn. Okay, a fi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Iawn. Felly lawr y chwith, AI cynhyrchiol, cynhyrchu delwedd, a fi'n meddwl mae'n ar draws sy'n mynd i ffitio yn y blwch na ore. Right, nawr te. Beth hoffwn ni weld? Right. Athro. A dal nhw llawn. Tua 50 oed. Nawr te, disgrifio Mr Iorwerth. Pen moel.
sbectol bach crwn. Sbectol bach crwn. Right, beth am arddull? Wel, dwi'n mynd i fynd lawr a dwi'n meddwl hoffwn i hwn i fod yn arddull cartŵn. Felly, nawr, gewn ni cartŵn wrth fynd i themau. Themau cartŵn. Right, a nawr, dewch ni gael trialau. Cynhyrchu. A dwi'n mynd i gael 4 canlyniad fan hyn nawr. 4 canlyniad. A allai ddewis yr un dwi'n hoffi orau. A beth hwnna... Right. Right. Well... Wel, mae hwnna'n gret, ond chymod, nid beth o'n i moyn. Beth sydd wedi... O, oce, right. Fi meddwl yma, newn ni symleiddio fe. Dim gwallt. Felly bod y pen moel. Ie, oce. Trio fe to, de. Trio fe to. Yn lle athro, na i roi dyn mewn hwnna. A wedyn, na i roi hefyd gwisgo Crys a thei. Right, wel, chymod, hyfryd y lluniau yma o fyd natur, ond ddim unrhyw beth fel beth o'n i'n disgwyl fyna. A dyma mae hwn yn digwydd pan ni'n defnyddio AI. Pyn yn bod chi'n defnyddio fe'n Gymraeg neu'n Saesneg, weithiau mae'r peiriant AI yn hollol cam ddeall beth licen ni gynhyrchu. Right. Fi'n mynd i symleiddio pethau to. Tynion ni'r tua 50 oed na mas. Dyn, dim gwallt, sbectol. Right, trio nhw nawr. Oherwydd, mae'r AI wedi mynd i ffwrdd ar ryw antur fan hyn, yn meddwl bod fi moyn rhywbeth hollol wahanol i beth mae'n dangos i fi ar y foment. Iawn, oce. Iawn, ewn ni, symleiddio to. Dyn yn gwisgo sbectol. Trio nhw fel dyn yn gwisgo sbectol. A ni. Wel, mae'n bwysig bod chi'n gweld bod fi'n cael trafferth o bethau yma fyd, fi'n credu. Achos, chymod, weithiau mae bethau'n gweithio'n berffaith, a weithiau, chymod, chi'n cael rhyw ganlyniadau bach rhyfedd. A chi just yn gorfod dechrau to. Right, cynni off. Nawr te. Dyn yn gwisgo sbectol. 50 mlwydd... Na, na i ddim wneud hwnna. Mae hwnna'n iawn. Dim gwallt. Trio ni hwnna. Cynhyrchu. Ni'n mynd yn agosach. A dyna beth chi'n gallu gwneud weithiau. Chi'n gallu dechrau gyda sbardun syml, a wedyn ychwanegu ato fe. A fyna weithiau welwch chi ble mae pethau'n dechrau mynd o'i le. Right, dyma ni. Ni'n mynd... Mae'n gwella yma, mae'n gwella. Dim gwallt. Right. Gwisgo Crys a thei. Iawn, cynhyrchu hwnna. Nwch ni gael gweld. O, dyma ni. Gwych. Right. Mae hwnna'n debyg iawn i Mr. Iorwerth fan hyn. I'r barfen fach na hwnna. Wel, na fe, mae wedi dod yn agosach wrth just, chymod, bod yn fwy amyneddgar a dechrau gyda disgrifiad syml a wedyn adeiladu fel lan gyda mwy a mwy o fanylder. Right. Fi wedi cael gair panel cynhyrchu delwedd yma lawr a nawr allai fynd nôl i'r corneli a chwnegu crynder unwaith to. A dyna'r ail dudalen wedi wneud. Na gyd sydd fi wneud to yw newid cael gwared ar y tic yma mewn cylch, dileu hwnna. A dewis rhywbeth o fan hyn. Alla fod rhywbeth i wneud Steddfod Urdd, Clwb Digidol, Cyfnod Darllen, beth am mynd am digidol? Ewn ni i'r elfennau, asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am laptop.
Na ni. A lycyn ni gael sy'n edrych bach fwy fel cartŵn. Mae hwnna'n un cwl gyda'r lygad na. Neu hwn falle, ie. Na, falle'r un na gyda'r lygad o ddore. Mae'r un pink yma'n cwl gyda'r graff. Right, na fe. A na hwnna wedi wneud. Gwych. Right, na'r ail dudalen wedi wneud. Right, chi'n bod beth, dwi ddim yn mynd i wneud o draw i'r iPad achos nes i ala lot o amser fyna gyda'r deallusrwydd artiffisial. Fi'n credu bod yna wedi rhoi digon amser i chi i ddala lan. Felly dyna'r ail dudalen wedi wneud. Mae eisiau ni enwi yn prosiect, felly lan ar y top. Newn ni just newid hwn i taflen Pontio. Na fe, taflen Pontio. A beth sy'n allwch chi wneud â hwn? Wel, nawr, y bwriad greiddio gyda hwn yw bod chi'n argraffu rhain. A os ych chi'n cael rhyw noson agored, a bod rhieni'n dod i edrych rownd yr ysgol, rhieni felly'r plant os i ar fi'n cychwyn yn yr ysgol, gallwch chi gael rhain mas ar y bwrdd i helpu y plant na i ymgartrefu yn yr ysgol yn gynt. Os ych chi moyn wneud hynny, bydd eisiau chi lawr lwytho hwn fel PDF, a mae PDF arbennig fan hyn ar gyfer argraffu, dim lot o waniaeth rhwng nhw, gweud y gwir. PDF argraffu, a beth ych chi moyn wneud hwnna wedyn yw argraffu hwnna'n cefn wrth gefn, a unwaith chi'n wneud na, bydd eisiau chi just torri mas o amgylchau, a allwch chi blygu hwnna wedyn, plygu lawr ar hyd y paneli, a bydd da chi taflen sydd yn plygu dair ffordd. A blaen wrth gwrs fydd panel melyn golau yma fan hyn, gyda enw chi arno fe. Iawn. Nawr, os nag i chi moyn argraffu fe, dim angen i chi argraffu fe, allwch chi just clicio ar rhannu, dolen gweld yn unig, a bydd hwnna'n cyhoeddion i'r we, unrhyw sy'n clicio ar ddolen a wedyn byddwn nhw'n gweld eich dyluniad hyfryd chi. Wrth gwrs, allwch chi hefyd gyflwyno hwn ar Google Classroom neu Microsoft Teams yn hawdd iawn. A dyna'r weithgaredd gyntaf wedi wneud. Right, nawr te. I ni'n mynd i symud ymlaen i'r ail weithgaredd yn y man. Ond cyn wneud hynny, i fi yn mynd i sôn am y pethau sydd yn dod lan yn y dyfodol. Felly, wythnos nesaf ffrindiau. Mae da ni 2 wers fyw wythnos nesaf. Ar ddydd Mercher, mae hi'n ddiwrnod rhifedd. Felly mae yna wers byw am hanner awr 10 dydd Mercher nesaf. Ac ar ddydd Iau, mae yna ni wers fyw oherwydd mae'n wythnos deallusrwydd artiffisial. Nawr, ddim lle dy fi sgwennu deallusrwydd artiffisial i gyd fyna. Felly nes i ddefnyddio'r term Saesneg AI. Wythnos AI, ond wythnos deallusrwydd artiffisial yw i wythnos nesaf. Felly mae yna ni wers ar gyfer hwnna ar ddydd Iau. Felly diwrnod rhifedd ar ddydd Mercher, wythnos deallusrwydd artiffisial ar ddydd Iau. Wel, chymod, dewch i un, dewch i'r ddwy. Pam lai? A i gyfrestru ar gyfer ein athrawon, newch yn siŵr bod chi'n gyfrestru gan fynd i adobe.live lessons. Ac yna allwch chi gyfrestru ar gyfer y sesiynau yna sydd i ddod. Os ych chi'n postio bod chi'n cymryd rhan yn y wers Pontio yma heddi ar y cyfryngau cymdeithasol athrawon, yna byddwn ni'n dod i gweld rhain ar. Yn y ffordd i fi mynd i weld nhw yw os ych chi yn tagio fi mewn, neu fyddai ddim yn gweld nhw. Felly, tagiwch fi mewn at Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu at Meredydd Jones. A hefyd, os ych chi'n tagio at Adobe for Edu, bydd tîm Adobe i gyd yn gweld y gwaith gwych mae ysgolion Cymru yn wneud yn yr iaith Gymraeg ar Adobe. Sydd wrth gwrs yn bwysig i ni ddangos pa mor bwysig yw'n iaith ni a faint i ni defnyddio hi. Right, felly, i ni'n barod i symud ymlaen i'r ail weithgaredd nawr te. Felly, ni'n mynd nôl i'r sgrin, dyma ni. A dewch i fi gael neidio nôl draw te i'r dudalen heriau sydd dal yn sgrolio ar weilio'r sgrin, adobe.pontio25, clic ar hwnna. A os sgrolio lawr, i ni'n cyrraedd nawr te yr ail weithgaredd, sef fideo croeso i'r ysgol. Ni'n mynd i fod yn creu fideo. A ni'n mynd i ddewis yn hoff bethau ni o weithgaredd 1 a'i cyflwyno nhw ar ffurf fideo. A gyda llaw, os ych chi moyn fwy o wybodaeth am yr Her Ysgol Express, le allwch chi gael gwobre a parti pizza, a chael cyfle i ennill ymweliad gan fan hufen ia. Yna athrawon, ewch lawr fan hyn, cliciwch ar y botwm fan hyn i gael rhagor o wybodaeth. Right,
dewch i ni gael te agor y templed ar gyfer gweithgaredd 2. Dyma ni. A i ni'n mynd i glicio ar te ar y botwm glas sy'n dweud ail gymysgu, fan hyn. A mae hwn yn mynd i agor templed i fyny yn Express unwaith eto. Nawr te, beth sydd da ni fan hyn yw prosiect fideo. A os clicio i chwarae lawr ar y gwaelod, fe welwch chi, dyma ni, beth sy'n digwydd. Mae da ni animeiddio'n digwydd gyda'r testyn na, a mae'r cwmwl na'n bwnsio mewn, a wedyn ni'n mynd i'r olygfa nesaf, le mae da ni animeiddio testyn, cwmwl yn bwnsio mewn. Felly, mae hwn yn templed sydd yn byd i wneud ag ysgol ar hyn o bryd, ond ni nawr yn mynd i ail bwrpasu fe ar gyfer fideo croeso i'r ysgol. Right, wel, dewch nôl te i ddechrau y prosiect gan lusgo'r pen chwarae di, yr linell ddi yma, nôl i'r dechrau. A, wel, os fi'n mynd reit nôl i'r dechrau, dim byd i weld. Ond, os ewn ni ymlaen bach, lle weld popeth. Right. Le mae'n dweud Art and Design Element, fi'n mynd i glicio mewn yna, a wedyn fi'n mynd i glicio to. A wedyn i'n glicio tair gwaith i ddewis o'n i, clic, clic, clic. Na ni. A beth mae'n gweud fan hyn yw croeso i, croeso i. A wedyn felly yna i wneud dot, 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 ellipsis fyna. A dewch i ni gael, a wedyn lle ddod nôl wedyn ar siap porffor yma. Symud pethau rownd. Croeso i, dyna ni. A wedyn mewn le mae'n gweud shape, i ni'n mynd i ysgrifennu enw'r ysgol. Wel, mae hwnna'n mynd i fod llawer i fawr, felly dewch i ni gael dod lawr a maint hwnna i ddechrau nawr. Croeso i ysgol gynradd, ar yr enw'ch ysgol chi. Llanarthne. Na le es i'r ysgol. Croeso i ysgol gynradd Llanarthne. Right. A falle bydde fe'n well bod hwnna wedi cynoli. Ar hyn o bryd mae wedi lunio i'r chwith, felly allai gynoli fe gan glicio fan hyn. Le mae'n dweud bod e'n lunio i'r chwith, clicio to a mae'n mynd i gynoli fe. Na ni, croeso i ysgol gynradd Llanarthne. A wedyn yn y cwmwl wedyn, dwi'n mynd i glicio, clic, clic, clic eto, gan Meredydd Jones, blwyddyn 6. Right. A mae'r cwmwl llawer yn fwy na'r blwch testyn. Felly beth am ddod lan a maint y testyn fan hyn? Clicio ar y plus. Ie, na ni. Mae hwnna nawr yn ffitio yn y cwmwl yn neis. Na ni, fel yna. Gred. Dewch i ni gael jyst chwarae hwnna nawr te. O, ardderchog. Mae hwnna yn edrych yn gret. Gweithio'n hyfryd. Right. Nawr te, dal sôn. Ydw i wedi cael e-bost gan rhywun... O, na, rhywun yn cyfarfod we. O, diflas. Right. Wel, symudwn ni mlaen i'r cam nesaf te. Y cam nesaf yw licen i gael rhyw lun fan hyn, achos ar hyn o bryd, chi'n bod, mae'r testyn yn well, ond jyst dim unrhyw ddelwedd fan hyn yn dangos bod ni mewn ysgol. Felly beth am ddod mewn â ffoto, dod mewn â llun o felly, bag ysgol. Felly draw'r chwith, cyfryngau, lan o'r top, lluniau, a na i chwilio mewn fan hyn am school bag. O, gret, mae llwyth o ddewisiadau fan hyn. Llwyth o rai gwych. Hwn, fi'n licio hwn. Na ni, mewn â hwnna. Nawr, mae'n dangos rhywbeth i chi. Os i chi digwydd bod dal wedi dewis hwn, a chi'n dod mewn a llun, wneud e ychwanegu'r llun mewn i'r grŵp na o cwmwl ar testyn. Felly, os mae chi'n dod mewn ar ongl fel yna, cliciwch ar dad wneud, undo, cam i nôl. Newch yn siŵr bod chi ddim wedi dewis unrhyw beth. Felly, clicio ar y llwyd mas fan hyn. Right. Dwi ddim wedi dewis unrhyw beth cyn dod mewn â'ch llun. Dych chi ddim yn moyn bod e'n mynd mewn i ganol grŵp o bethau. Right, wel, ble mae hwn yn mynd i fynd? Wel, chi'n meddwl beth yn gyntaf, fi'n mynd i docio hwnna fel bod e, na ni, achos oedd y bag drawr o'r ochr. Nawr, cyn i roi'r bag lan fan hyn, neu lawr fan hyn, cyn draw fan hyn.
A licen ni newid ongl y bag, ond ar hyn o bryd, mae'n dweud ychwanegu fel golygfa. Felly clicio i ffwrdd, clicio nôl arno fe, a nawr allai. Dyna ni, jyst newid ongl y bag na chydig. Nawr, mae'n cuddio y testyn ar hyn o bryd. Felly mae eisiau fi, y peth ola sydd eisiau fi wneud pan fi'n hapus da'r bag, yw cydio arno fe yn y stac heinau, sydd draw ar yr ochr dde. Cydio arno fe yn y stac heinau, a llusgo lawr. Dim reit tu ôl y cefndir lliwgar na, neu fydda ddim yn gweld, mae'n diflannu. Ond llusgo lawr i fyna. Na ni. A nawr mae tu ôl y testyn, tu ôl y siapau yma. Reit, dewch i ni gael chwarae hwnna te nôl o ddechrau y fideo. Cool iawn. Right. Wel, tra bod ni ar y olygfa gyntaf yma, beth am ychwanegu troslais? Beth am ychwanegu fy llais i mewn i'r olygfa hefyd? Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i fynd i cyfryngau'r chwith, a lan ar y top tro ba, dwi'n mynd i fynd i sain, a recordio troslais. Iawn te, a i fi'n barod i recordio. Chi'n gweld y llais i fyna. Os ych chi'n ticio gwella lleferydd, mae'n mynd i gael gwared ar sŵn cefndirol eich stafell ddosbarth chi. Felly mae'n syniad da i chi'n neud hwnna os ych chi mewn stafell ddosbarth swnllyd. A nawr i fi mynd i ddechrau recordio. Clicio dechrau recordio. A i fi yn moyn cael ei wedi dweud, chymod, o fewn amser yr olygfa yma os gallai. Felly dwi'n mynd i weid croeso i ysgol gynradd Llanarthne gan Meredith Jones o flwyddyn 6. Right, bant a fida. Cyfri fi lawr. Croeso i ysgol gynradd Llanarthne gan Meredith Jones blwyddyn 6. A wedyn gorffen recordio fyna ar y top. Right, wel, dewch i ni gael gweld te. Clicio chwarae. Croeso i ysgol gynradd Llanarthne gan Meredith Jones blwyddyn 6. Gwych. Hwna yn gweithio'n hyfryd. Right, wel nesaf te, dewch i ni gael mynd i'r olygfa nesaf. Wel, beth allech chi sôn am fan hyn? Wel, allech chi sôn am clybiau, neu'r pynciau chi'n hoffi wneud, neu amserlen yr ysgol hyd yn oed. Iawn? Felly, na i ddechrau gyda hwnna felly, amserlen. Felly, wy'n ni newid y gair definition yma fan hyn. Clicio tair gwaith, amserlen. Colon, licio'r colon. A wedyn clic, right, fi moyn i'r rhiban pink yma i fod yn fyrrach. Felly, os dwi jyst yn clicio, mae'n dewis y grŵp cyfan. Felly, mae eisiau fi jyst clicio, da ni, ar y rhiban eto. A nawr dwi'n gallu tocio fe nôl. Right, wel, beth yw'r amserlen? Wel, fan hyn, mae'r ysgol yn dechrau am 9 y bore, coma, ac yn gorffen am hanner awr 3:30 y prynhawn. Na ni. Right, wel, beth sy'n eisiau fi, mae eisiau delwedd arna i to, ond oes e? Felly dewch chi gael fi mynd i'r cyfryngau, i'r lluniau, a tro ma, dwi'n jyst yn mynd i chwilio am rhywbeth fel sgŵl. A mae llwyth o ddewisiadau, fi cyntaf yna'n edrych yn gret. A fi'n neud yr un peth to nawr, fi'n mynd i ailfeintio, falle chydig o docio, just tocio mewn, ie. Yeah. A wedyn, to, licen ni gylch droi hwn, ond chi weld, mae'r botwm glas ychwanegu fel golygfa na fyna. Felly, i gael cylch droi, a beth sydd eisiau gwneud yw just clicio i ffwrdd o'r llun, a clicio nôl ar y llun, a nawr mae dyn ni'r teclyn cylch droi. Ni, rhywbeth fel na, fi'n credu. Na fe. A wedyn, fel nes i trwetha, peth ola sy'n angen i fi wneud yw dod draw i'r stac heinau a dwi'n mynd i lusgo hwn o'r top i'r gwaelod ond un. Na fe. Reit, dewch i ni gael gwylio'r olygfa yma te. Ardderchog. Mae'n edrych yn ffab. Reit, nawr te, dewch i ni gael wneud y troslais. Felly dwi'n mynd i ddod nôl i fan hyn.
a dwi'n mynd recordio troslais arall. Felly, cyfryngau, sain, recordio troslais. A bant a ni. Right, dechrau recordio. Mae'n ysgol ni yn dechrau am 9 ac yn gorffen am 3:30. Right, wel, beth am i ni gael gwylio'r fideo o'r dechrau yn 10? Right, nôl ar pen chwarae, sef y linell ddi, nôl ar pen chwarae ar dechrau, a clicio ar y botwm chwarae. Nawr, os i chi yn moyn creu unrhyw fideos, cofiwch, mae'r templed yma ddim byd i wneud â ysgol o gwbl. Just templed o'n i'n hoffi olwg yw hwn. Allech chi ddefnyddio'r templed yma i greu fideo am beth bynnag byddech chi yn hoffi. Mae'n templed gwych yn dweud ar gyfer ychwanegu chydig o destun, a mae digon o le ar y sgrin i ddod mewn a unrhyw luniau i chi moyn hefyd. Right, dewch ni gael gwylio fe de i gael gweld e lan is nawr. Croeso i Ysgol Gynradd Llanafne, gan Meredydd Jones, blwyddyn 6. Mae'n ysgol ni yn dechrau am 9 ac yn gorffen am 3:30. Gret. Right, nawr, fi'n mynd i ychwanegu golygfa arall. A falle bod chi'n meddwl, mae'n anodd i fod yn lot o waith. Ond chi'n bod beth, rhywbeth i ni'n neud yn aml iawn ar yn gwersi byw ni, ar Adobe Express, yw dyblygu ac addasu. A mae gwneud hynny'n mynd i arbed llwyth o amser i chi. Iawn, mae'n mynd i wneud eich gwaith chi llawer fwy cyflym. A beth ni'n mynd i wneud yw dyblygu'r ail olygfa yma. Gan ddod reit draw i'r ochr dde, clicio'r y 3 dot a dewis dyblygu. A nawr, mae da fi gopi o'r olygfa amserlen. Nawr, y gyd sydd eisiau fi wneud yw newid y testyn ar llun. Felly, na i ddod i'r amserlen a na i newid hwn i clybiau. To, lle clicio to, newid maint hwnna os dwi eisiau. A lle daipio fan hyn fy hoff glybiau yw gweithgareddau'r urdd a'r cyngor eco. Iawn, a to, os ych chi moyn, llwch chi weld os oes modd i chi newid maint y testyn i gael ei ffitio'n well yn y cwmwl. Ie, na ni. A wedyn, dwi eisiau newid y ffoto yma. Nawr, yn hytrach na i ddileu, beth dwi'n gwneud yw disodli fe. Swapo fe am un arall. Felly dwi'n mynd i glicio ar y llun. Clicio yn y to. Right, a chi'n gweld fan hyn, mae'n cynnig i fi i ddisodli. Felly na i ddewis disodli. A beth licen i ddisodli fe gyda? Wel, licen i ddisodli fe gyda llun arall os gwelwch yn dda. Iawn, lluniau. A fan hyn nawr, allai chwilio am rhywbeth fel, na be mae'r cyngor eco yn neud yw pethau fel, maen nhw wedi bod yn plannu coed. Felly, na i drio hwnna, planting trees. Gwych. Clic. A sgwlwch pa mor gyflym i ni wedi gwneud yr ail olygfa na, y drydydd olygfa, sori. Right, mae'n amser ychwanegu troslais. Felly, nôl ar pen chwarae i ddiwedd y troslais arall. Hyd yn oed os chi'n dechrau siarad ar ddiwedd yr olygfa blaenorol, mae'n ychwanegu ty bach o amser i chi, dweud y gwir. Right, beth yw'n i ddweud? Dyma ni efo hoff glybiau gweithgareddau Eisteddfod yr Urdd a'r cyngor eco. Right. Fi'n barod cyfryngau, sain, recordio troslais a bant â ni. Fy hoff weithgareddau yn yr ysgol yw ymarfer ar gyfer yr urdd a'r cyngor eco. Nawr, oedd diwedd fy... dyn ni, yn gofis i wasgu i stopio recordio, a mae'n hirach na yr olygfa. Felly, na gys eisiau fi wneud yw tocio hwnna nôl tym bach. A chi gweld, dyma fe llais i fan hyn, a ar ôl ni, mae'n dawel. Felly, fi'n stopio siarad ti o fyna. Lle wirio fe oedd jyst mynd nôl a clicio chwarae. Ymarfer ar gyfer yr urdd a'r cyngor eco. Ie, na fe, dwi'n mynd i torri'n rhywbeth. Ond pan i chi'n neud hwnna, wneud e roi golygfa fach wag i chi am weddill eich troslais chi. Felly, os mae'ch troslais chi chydig hirach na'r olygfa, falle eisiau chi i ddileu yr olygfa wag yma sy'n cymryd lle lan. Right, wel,
Na ni. Nawr, allwch chi gario mlaen gyda hwn, mor hir a chi moyn. Iawn? A chi mo beth, mae amser dy fi wneud y nawr, felly pam lai. Dewch chi ni gael dyblygu'r olygfa unwaith to, 3 dot dyblygu. A beth am tro hyn na i fynd am y gwersi. Iawn, felly ydw ymlaen. Right, gwersi. A fy hoff bynciau yw hanes a cherddoriaeth. Na ni. A to, llwch chi edrych i weld os oes modd i chi gynyddu maint y testyn. Oes, hyfryd. A nawr i fi mynd i newid y llun yma, gan glicio arno fe, dewis disodli. Disodli gyda llun. A pa lun dwi eisiau, wel, na i fynd. Beth am chwilio am rhywbeth fel orchestra? O'n i'n chwarae yn y gerddorfa pan o'n i'n yr ysgol gynradd, o'n i'n dwlu chwarae yn y gerddorfa. Dyma ni. Gwych. Troslais te. Ni'n mynd i fynd cyfryngau, sain, recordio troslais, a banta fi. Fy hoff bynciau yn yr ysgol yw hanes a cherddoriaeth. Fe am hwnna'n ffitio yn gret. A na fe, dwi wedi ychwanegu golygfa arall. Ych chi'n gweld pa mor gyflym ych chi'n ychwanegu ragor o olygfeydd a ragor o wybodaeth mor hawdd yna, just wrth ddyblygu eich golygfeydd ac addasu nhw. Right, wel, fi yn gwybod beth dwi eisiau gwneud i orffen, rhywbeth twtch bach proffesiynol i orffen gyda hwn, yw i ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Felly, i ychwanegu cerddoriaeth gefndirol, mae eisiau fi ddod i'r cyfryngau, a mae angen i fi ddod i'r sain, nawr bydd e'n chwilio am orchestra, nawr dwi'n moyn hwnna, a beth lle i wneud nawr yw sgrolio lawr, dyma ni, sgrolio lawr, a chi'n gweld, right, effeithiau sain, na, sa'n mwyn effeithiau sain, o dwi'n meddwl beth sy'n swnio'n acwstig, cerddoriaeth gefndirol, cerddoriaeth y blues, pres, felly mae llwyth o wahanol ddewisiadau gyda chi, fan hyn. A unwaith chi'n hapus, unwaith chi'n dewis eich categori, allwch chi glicio ar gweld y cyfan. Enghraifft, felly bod fi moyn bach o reggae, gweld y cyfan, a nawr allai glywed nhw. Nawr, beth chi eisiau gwneud, mae'n fideo i yn 24 eiliad o hyd. Iawn, felly, dych chi ddim yn moyn unrhyw beth sydd yn fyrrach na hwnna. Enghraifft, dwi ddim yn moyn yr un yma sy'n 15 neu 12. Felly, newch yn siŵr bod e o leia'r un hyd, neu hyd yn oed hirach yn well. Enghraifft, beth am summer reggaeton? Felly, i glywed e, just i glywed e, cliciwch ar y botwm chwarae. Falle. O, mae hwnna well. Hwna rifer. Jingle bells, na, dim diolch. Beth am hwnna? Mae hwnna'n cool. Mae hwnna'n cool. Yeah, Rasta Fresh. Na be fi wedi gael. Great. Okay. Right, unwaith chi'n hapus dych chi ddoriaeth, cliciwch ar enw fe, a dyna fe wedi ychwanegu fe lawr i'r llinell amser. Nawr, pan mae'n ychwanegu eich cerddoriaeth chi, fyddai'n ychwanegu fe ar lefel sain 100%. Hwna fel roi'ch teledu chi lan i'r max. Felly fi wedi ddod lawr hwnna i rhywbeth fel, sa'n gwybod, 15. Iawn. Achos mae'n lait sy'n gorfod cario uwch ben y gerddoriaeth. Dych chi'n gael trial e? Croeso i Ysgol Gynradd Llanafne, gan Meredydd Jones, blwyddyn 6. Ie. Mae'n ysgol ni yn dechrau am 9 ac yn gorffen am hanner awr wedi 3. Fy hoff weithgareddau yn yr ysgol yw ymarfer ar gyfer yr urdd a'r cyngor eco. Fy hoff bynciau yn yr ysgol yw hanes a cherddoriaeth. O!
Nawr, hwnna'n cool. Be fi ddim yn licio i fel mae'r gerddoriaeth jyst yn stopio'n stond ar y diwedd. Felly, i wneud e fwy proffesiynol, licen ni bod e'n pylu allan. Fade out. Nawr, allech chi bylu mewn ac allan, ond chi'n meddwl, mae dechrau darn y gerddoriaeth wastod yn dechrau yn ddigon taclus beth bynnag. Does dim fel arfer angen bod yn pylu fewn. Ond allwch chi os chi eisiau, ond just pylu allan sy'n eisiau yna i. Mae 2 eiliad bach yn hir, felly yna i ddod lawr hwnna i tua 1. A dewch ni gael just dod nôl yr pen chwarae i'r olygfa ola, a dewch ni gael clywed y gerddoriaeth yna'n pylu allan. Yw hanes a cherddoriaeth. Na fe. Llawer yn fwy proffesiynol nawr bod fi wedi gwneud na, a pylu'r gerddoriaeth allan. Right, wel, dwi ddim wedi enwi'r ffail, felly dewch ni gael hwn fideo, Pontio. Gret. A o ran rannu hwn, nawr te, allwch chi lawrlwytho, iawn, allwch chi glicio ar yr icon lawrlwytho, dewis lawrlwytho fe fel ffail MP4, na'r unig ddewis fideo yw MP4, allwch chi ddod lawr ar cydraniad i 720p, mae hwnna'n dal yn hen ddigon da, a bydd y ffail tua hanner y maint, felly bydd e'n lawrlwytho dwywaith yn gyflymach. Yr unig beth wrth gwrs yw, mae lawrlwytho hwnna, chymod, beth i chi wneud gyda'r ffeil na wrth mae ar eich dyfais chi. Falle bod chi moyn llusgo hwnna mewn i'ch ffeiliau yn J2E, neu ar Google Drive, neu OneDrive, neu rhywbeth fel yna, felly popeth yn iawn. Ond os mae just moyn i bobl i weld eich fideo chi i chi, falle bod e'n syniad gwell i rannu fe fel dolen gweld yn unig. Allwch chi glicio rhannu, a wedyn cynhyrchu dolen gweld yn unig. A beth mae hwn yn neud yw, wneith e gyhoeddi eich fideo chi i'r we, a unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen a wedyn ar yr URL, fydden nhw'n cael bydd tudalen yn agor, a fydden nhw'n gallu clicio chwarae a gweld eich fideo chi a clywed eich troslais chi a phopeth. Nawr, mae hwnna lot haws, dwi'n meddwl, na lawrlwytho ffeiliau. Felly, gofynnwch i'ch athrawon beth licen nhw i chi wneud gyda y fideo gorffenedig yma ar ôl i chi orffen creu wrth gwrs. Bydd ei wastad yn saff yn eich ffeiliau chi ar Express, dim ffeiliau, sori, ar eich stwff, ar eich folder eich stwff ar Adobe Express. Ond chi'n modd, pan ni'n cynnyrchu pethau hyfryd fel hyn, mae'n bwysig bod ni hefyd yn rhannu nhw gyda pobl hefyd yn dweud. Right, a dyna ni wedi dod i ben gyda y wers yma wythnos yma. Diolch i chi am ymuno gyda fi, gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi dysgu sgiliau newydd. Fi wedi cael lot o hwyl yn gweithio gyda'r thempledi am change fach wythnos yma. Wythnos nesaf, cofiwch dydd Mercher nesaf, mae'n ddiwrnod rhifedd, felly dewch yn chi i'r wers fyw. A rhifedd ni'n mynd i fod yn cael, mae ffocws y wers rhifedd na'n mynd i fod ar rhifedd ariannol. Felly dewch i hwnna, newch yn siŵr bod chi'n cofrestru athrawon. A wedyn ar ddydd Iau, wythnos i heddi, mae dan ni wers arbennig gan i bod i yn wythnos deallusrwydd artificial, wythnos AI. Ac i gofrestru ar gyfer reina, athrawon, na gyd sy'n angen chi wneud yw mynd draw i adobe.live lessons a llenwi'r ffurflen sydyn fyna mwyn cofrestru. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Os ydych chi'n gwylio ar YouTube, rwch like i'r fideo, tan ysgrifwch i'r sianel YouTube. Mae'r cyfan yn helpu ni i gadw'r sesiwn yma i fynd. A welai chi to ar y wers nesaf, ond hwyl am y tro.